Chitariki emerongo ebere Omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na inye nigo eragire chinsa isano na ibere chia bono omogaso. Aya naro amang'ana amayia korwa Ndizi TV nabo obwansu bw'omogusi. Retera nenkorokwa Job Maangi noitokoba tokobwaterana nere goetera ase omonwa oimenyererio niakorokwa Joshua Auta oyokoeneki chibichi echi boigo namariogi aya Goikera are ase enchera y'oboikeranu nigo akorokwa Apollinaris Akama. Nkoirana nde ase eka getari getambe, minko bamanye narari abere gagwateka korwa gakiete chinsa chia mambia goikera bono mogaso. Omwancho omorige bwe TV ya Ndizi TV nabo okobotobwati goetera ase omotandao oito o Facebook, Ndizi TV News Digital, omotandao o YouTube, Ndizi TV News, nabo goetera ase website www.ndizitv.net. Ikaransa nse oike nkomanye buna abere agwateka korwa akete chinsa chia mambi goikera bono iga mogaso. Amayio nigo tokoyachaka korwa ase county ya Eldoret, nigo ebiombe bikoegerera obwene bwa mwanyabanto naboigo abasubati Babere bagwesokia na kogikeria ebikoro biagendereire ase amatuko a bwango iga, ase abanto abange babere bagosiria amagima abo anene mono abasubati kobwatekana nogokwa kw'obotutukanu. Bono nigo babeire bagosemia abamenyi b'ecounty eyio naboigo abakenya nabasubati gotiga gwesonani namang'ana y'obosani y'obwanchani botari oboronge. We really sympathize with the victims and the families who lost their lives and we are here today to, to call upon each and every person within the country so that they can, they can uphold the right to life. They can, uh, we are trying to, uh, to, to tell people out here that uh, tunahitaji kabisa kuheshimu maisha ya binadamu. Atrocities in most cases you know they will have used some substance and then we also have the, the aspect of mental, uh, mental health you know poverty among many things so as men of course i want to call upon you know uh, to the gender you know uh, to the uh, uh, to the male gender to actually you know view the lives of uh, of of uh, of uh, our female you know, in high, you know, dignity. Eh, nataka kuambia wasichana ambayo wako vyuo vikuu wanapoenda kule waache mambo ya kuwa na sponsors, wasome, wapeleke pale, waende wasome masomo yao, na kama ni boyfriend waongee, aambie huyu mtu kama unanipenda, hebu tuende nyumbani. Ase amatuko a bwango iga nigo okong'usanana egati y'abagavana na aba MCA gwatigire egati y'abamenyi be chicounty ase chiward ao ao maega ase amagenderero ase bono Abamenyi b'ecounty ya Kiambu bono banyorire omoeso maega y'ebunge y'ecounty eyio goetia richiiko ria Ward Development Fund. Bono nigo kera eward erache koegwa chimilioni ikomi kera omwaka bono ase aba MCA bateba okonyora gwe chibesa echio ngochi kobakonya goikerania amagenderero anene mono ase abamenyi b'ecounty eyio. Ayes have it. Yes, my name is James Foro Kamau, MCA for Kikuyu Ward. And today we are very happy because as an assembly, we've managed to pass the Kiambu County Revenue Allocation Bill, commonly known as the Ward Fund. Solution shall be felt to the real, real grass, gra, grassroots, and that was the spirit of devolution. And uh, having in the law, we've agreed that we're going to fund education, that is ECDs and vocational training centers. We're also going to do roads, we are going to do street rights, we are going to do health. Here now the MCA, the ward administrator, together with the committee, they will allocate the 10 million for respective projects in our 60 wards. Sitakuwa tukimtegemea tu. Ya muhimu ni kwamba kila ward lazima ifanyiwe kazi ya milioni kumi. Hata kama mko na tofauti na governor, lazima kazi ya milioni kumi ifanywe. Hiyo ndio bahati tuko naye na kupitisha hii mswada. Majina ni Edward Kinyanjui. Hii hiyo tumeweka milioni kumi ni ile idadi ya chini sana, yaweza enda juu tukizingatia mambo mingi. Kuna wodi ambazo ni kubwa kuliko zile zingine, kuna wodi ambazo ziko na idadi. Omorandia Paul Mackenzie na ababwatani baye nigo bono bayabeire bagoikigwa bosio bw'ekegambero gia Tononoka ase babwateraniri amamocho y'okounereria abamenyi b'ensemo eyio anene mono ababwatani b'ekanisa eyio oboene bwabo ase okorua amaegerio atari amaronge. Bono Nigo babeire bagoikia obosio bw'ekegambero ekio gekwegerera oboene bw'abana, erinde korua obosaidi bwa bosio korwa ensemo yabo igoro y'amamocho ayio babekeire ase ekegambero ekio. Bono nigo eserekari ere nekerenga gi'okinia uchumi goetera ase okomenteka kw'ebinto bikorosigwa ase ebiwanda ao ao goikera omwaka o 2027. Aya nigo akwanwa nomowaziri otenenerete uchumi esector eyio ase abagagoteba buna eserekari nere nekerengo giokoeneki ng'a ngokinia ere uchumi ase ekerengo gia ikomi na isano ase emia goikera ase omwaka oyio. We will be doubling GDP, exports to GDP by 2027. Currently, we are at 10% only. Number 2, to double foreign direct investments in 2024 from the current $800 million. So by the close of 2024, we will be evaluated whether we have attracted FDIs of 1.6 billion US dollars. Number 3 is to increase contribution of manufacturing to GDP from the current 7.6% in 2023 to 10% in 2024. Omorai bw'obomo bwa Azimio naboigo ekiombe kia ODM Raila Odinga nigo agendererete bono komochia eserekari ase okogenderera gokong'a kw'obogima egento agoteba kiaretirwe ne chisera chi'eserekari ya Kenya Kwanza. Aya nigo ayakwana ase ensemo ya Matuga egotoka ase ekaunti ya Kwale ase abamenyi b'ensemo eyio baba bakonyora ogosiirwa inse y'omoroberio bw'eserekari o Ngaf. Inatakikana wewe unakuwa unakula asubuhi staftahi, ikifika saa 6 na kupata chakula mchana, jioni unapata chakula ya jioni, ndio unaenda kulala, ndio sasa wewe unakuwa na raha. Lakini haya yote iko shida. Una kwa mfano, tangu hawa jamaa waingie kwenye hatamu ya utawala, si maisha imekuwa mbaya zaidi? Si gharama imepanda haijapanda? Bei ya unga hapa iko chini, bei ya hapo iko namna gani? Na ya sukari je? Ya petroli, mafuta ya kupika, kila kitu imekuwa adimu kupatikana. Kwa sababu haya, hiyo nasema jamaa hao hawafuati ile nini ndoto ya waanzilishi wa taifa letu ya kusema raha tupate na ustawi. Na hiyo ndio chama chetu cha ODM inasimamia. Chama chetu kinasimamia haki ya kwanza, haki ya maisha, right to life kwa kimombo. Ya pili, haki ya chakula, right to food kwa iko pale. Ya tatu, haki ya afya, right to good health. Yaani kama wewe kama ni mgonjwa mpaka upate matibabu, kama una pesa au huna pesa. Ensemo yende ime ekaunti ya Meru nigo bono omorai bwense Doctor William Ruto ara omoroberi bw'oboagachi bwe chinyomba ase rigori rike ensemo ya Timau, oboagachi bw'epaara ase ensemo ya Buuri na ekegwanda ki'ebiasi kia Ngusishi ase atebanigie eserekari ebegete emeroberi rinde koeneki ng'a abakenya nkonyora bare obogima obuya naboigo uchumi ya Kenya nkogenderera ere ase abagakomochia ensemo ya Azimio la Umoja na baria bakoamereria eserekari Ase okobeka ebiina ase ekegambero na ekerenga gi'ogotenenia amagenderero 'eserekari, ing'ana abagagoteba buna barobwo buna eserekari mbari gochi gwancherana. That is our clear plan. I want you to tell the country what is your plan before you ask me many questions. Ama namna gani? Si hawa watu wa, wa, waseme kazi, mpango yao ni gani? This is the only time in the history of Kenya that a government has clarity on how jobs will be created for the young people of our nation. And we are not going to be distracted. We are not going to be derailed. We are going, not going to be sabotaged. This plan must succeed because our young people must get jobs and Kenya must move forward. Tunaelewana jameni? Sasa unasikia watu mtu ya Timau, wacha nikwambie. Unajua hawa watu walikuwa wananiuliza maswali, nimewauliza hata mimi. Sasa mpango yetu hii housing itatupatia ajira, hiyo program ya digital jobs itatupatia ajira, export of labor itatupatia ajira. Mi nauliza hawa na hawataki ati nifanye hiyo kazi, wameenda kotini ati wanataka kuzuia hii housing, wanataka kuzuia digital jobs, wanataka kuzuia export of labor. Mimi nikawauliza, kwani nyinyi mko na mpango gani kwa hawa vijana? Kwa sababu lazima tupange ajira ya hawa vijana. Nasikia waliniambia nini? Ati wamepanga maandamano. Sasa nikuulize wewe, mtu ya Timau, maandamano ni kazi mtu anaweza kwenda kufanya? Togosuka bosio nigo kagokwana ase ensemo eyio omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua bono abeire gakomochia abarai b'ekiama kia Azimio la Umoja anene mono ODM ase ogosoana na siasa chia Mount Kenya anene mono ase rituko ria igoro ase abeire gagoteba bono nigo abamenyi b'ensemo ya Mount Kenya berobetie boikeranu erinde korora nkonyora bare amagenderero ase boigo ababere bakobasaba babe gotwara obomo Naboigo nagoteba buna ensemo ya Mount Kenya tebagageganetie. Bono nigo aba bagoteba buna tari gochi gwancherana onde bwensi gosoa Mount Kenya erinde kobaga abamenyi b'ensemo eyio. Aya nigo agocha magega y'egati y'abarai korwa ase ensemo ya Mount Kenya komoa okoboko Ndindi Nyora koba omokonyi bw'omorai bw'ense Ruto ase obochori obonene bw'omwaka o 2027. Tuko na mpango wa kubadilisha Kenya. Hata kama tumechelewa kidogo, kwa sababu ulikuta matatizo mengi, mambo ya madeni. Kwa mipango kamili umerudisha uchumi wa nchi hii kwa laini, na sasa uko kwa barabara, umeanza kazi tena, na hii kazi itafanyika, na sisi rais tutakuunga mkono. Nimeona jana hii watu ya ODM, hii watu ya Azimio wakijaribu kuongea mambo ya siasa ya Mlima Kenya. Mimi nataka niambie nyinyi watu ya Azimio, hii maneno ya mlima is too complicated for you to understand. Hata siku mlijaribu kupanda mlima mliteleza. Wanaweza lewa mambo ya mlima? Sasa walikuwa na Uhuru Kenyatta, walikuwa na system, walikuwa na nini, wakaporomoka kwa mlima hii Kenya. Hii mlima iko na wenyewe, na saa hii mlima, we are united behind President William Ruto. Si iko namna hiyo? Nyinyi watu ya ODM muende mkatafute kura pahali mnaweza sikizwa. Ya fujo hiyo ni mambo ambayo haitakikani katika eneo hii ya mlima Kenya. Kwa hivyo mkombe kuongea mambo ya siasa ya mlima. Mlima iko mambo yao, na sisi tunapanga maneno yetu, na kiongozi wetu kwa wakati huu ni huyu Rais William Ruto. Tumekubaliana? Ile ilikuweko tu ni watu wachache walikuwa wanajaribu kugawanya hii mlima na wananchi wamekataa. Oroboti oru rwa Rigathi Gachagua notogoikera omweri bw'amang'ana amayia chinsa isano na ibere chia bono omogaso, erieta riane nkorokwa Job Maangi. Nigo twabeire tokobwaterana nere goetera ase omonwa oimanyereria akorokwa Joshua Auta. Oyo nekechibichi echi boigo namariogi aye ngogoikera are ase enchera ogoikeranu akorokwa Apollinaris Akama. Nkoirana ande chinsa ikomi mbi nkobamanya nare abeire kago Ateka korwa akete chinsa chia mambia goikera chinsa echio. Nabatakeire oborigereria obuya ime ya Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusii.